Tunggu. Tunggu. Babe mau ikut? Siapa yang mau ikut? Gua cuman mau mastiin mobil gua kagak kegores pas lo berdua lewat. Iyalah, repot amat, Be. Awas. Pelan-pelan. Iya, elah. Awas. Lu jalan belah sini ya. Es dawet bikin seger buger. Kalau mundurin motor hati-hati dong cuy. Kalau es dawet aku tumpah gimana? Maaf saya ngelihat. Maaf emang gampang. Tinggal ngomong doang maaf. Gue kan udah minta maaf. Aku maafin mas. Bapak kenapa, Pak? Tis, kapan WC terakhir disedot? Nggak tahu atuh, Pak. Emangnya kenapa? Euleuh, itu WC mampet, Tis. Ah, tadi pas Entis mah nggak apa-apa, Pak. Lancar-lancar aja. Kalau kamu nggak percaya, lihat aja sendiri, Jung. Sana. Gimana? Bener, Pak. Mampet. Es dawet bikin seger buger. Es dawet bikin seger buger. John, mikir John. Sujono. Namaku John. Ya udah tuh, Pak. Nanti Entis benerin WC-nya ya. Ya kalau begitu, Tis, Bapak mau numpang mandi aja sama buang air di rumah Haji Murad atau Babeh ya. Iya, Pak. Masih sakit, Yang? Masih, Bang. Ya udah dah, hari ini nggak usah kemana-mana. Istirahat aja. Iya, Bang. Abang lu beliin sarapan, no, nasi uduk. Ntar siang beliin Tati nasi padang ya, Bang. Lo mau lauknya apaan? Tati udah lama nggak makan pakai gulai kepala ikan kakap, Bang. Ya nih. Oh, hari ini nggak kerja. Ya dah. Halo Cen Cen, kamu lagi sibuk gak? Oh, lagi di wihara ya? Ya udah deh, nggak apa-apa. Dah. Halo Neng Ineke, kamu lagi sibuk nggak? Oh, lagi pameran ya? Ya udah deh, nggak apa-apa. Pur, kamu tahu nggak cara ngatasin WC yang mampet? Ya lu nyari truk sedot WC lah, sedot septic tank lu. Septic tanknya belum penuh, Pur. Cuma mampet aja. Tahu dari mana lu? Emang udah lu bongkar, terus lu liatin. John, kamu tahu nggak cara ngelancarin WC yang mampet? Ya ampun cuy, pagi-pagi udah ngomong jorok sih. Bisa nggak nanyanya siangan aja? Bikin ilfil deh. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Bentar nih. Euleuh, euleuh, Ji. Lagi banyak tamu ya, meni barisik. Iya, besan gue datang dari Cilandak. Mau nengokin cucunya. Oh, begitu ya. Lu mau ngapain kemari? Nggak jadi aja ah, malu. Saya permisi aja, Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojak kok belum datang ya, Pur? Ngapain lu nanyain dia? Ya mau nanyain tentang sedot WC atuh, Pur. Cuy, aku kan udah bilang jangan ngomong jorok dong. Maaf atuh Sujono. Ya Bet, sama gue Bet. Be, Ndin jalan dulu ya. Kong, Bobi jalan dulu ya. Elah. Bapak sama anak kompak bener dah. Iya dong. Ya, Bob. Yuk. Salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, tunggu, tunggu. Tunggu, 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 tunggu. Babe mau ikut? Siapa yang mau ikut? Gue cuman mau mastiin mobil gue kagak kegores pas lo berdua lewat. Iyalah, repot amat, Be. Awas. Pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, elah. Awas, awas, awas. Lu jalan belah sini, ah. Nah, lu belakang sono deket bapak lu. Ah. Aman dah. Pur. Yang hijau. Lah. Lu mau ngapain kemari? Anu, Be. Duh, boleh nggak saya mau numpang mandi di rumah Babe? Emang kamar mandi di kontrakan si Tisna ngapa? Euleuh, euleuh, Be. WC-nya mampet. Gila sana. Ntar ya, Be. Iya, iya. Ada aja ya. WC pakai mampet. Lu ngapain kagak jadi mandi? Ada Mbak Surti, Be, lagi mandi. Bet. Wih, nyampe, nyampe. Lu gak ke rumah Cencen? Cencen lagi ke Surabaya kakak. Padahal beta rindu sekali. Sama. Kakak juga rindu kepada Cencen. Bukan, gue kangen sama Ineke. Jak, kamu nggak jemput Neng Ani? Kagak, dia lagi off. Oh. Jak.